do many things and climb every mountain. Hún hérna kom hingað til Íslands af því hún giftist yndislega manni og hún fór að búa á Hofsósi og fór að kenna hér á Sauðakrók söng og við erum að hún er alltaf að segja mér hvað er að gerast og svo segir hún og nú ætlum við að setja upp óperu í Skagafjörði, ætlum við að stofna óperu. About Skagafjorður, some interesting stories, and of course I heard about their very good singing before we came to Skagafjorður, and it was just very interesting and still very surprising. I was not expecting that that good quality voices, just naturally good quality voices. It is happening in Ukraine very rare when people which have not been studying singing, they can sing that good. It is also here in Skagafjord so good singers as Ari Johann, tenor, and like from Blondos, Þorhallur. En ég vissi ekki að væri svona góðu söngvarar, einsöngvarar hérna í Skagafjörðinum, eins og tenorinn okkar sem kemur frá Varmar. Það var alveg ákvæmlega gaman að taka þátt í uppfærslu á lagna við þetta. Einstakt tækifæri fyrir manni sem mig sem bý og lifi hérna í Skagafjörði að fá að upplifa þetta ævintýri með öllum hinni sem tóku þátt í uppfærslunni. Það var ákveðlega gaman að syngja með Alexandru og ég lærði heilmikið af því eins með Þórhall. Mér fannst hann ákveðlega skemmtilegur, hann var ákveðlega hress og skemmtilegur maður og mjög gaman að syngja með þeim. Alexandra Chernyshova kom til mín, ég vona að ég segi þetta rétt, bera nafni rétt fram, en hún bauði mér hlutverk í þessari uppsetningu og það var í fyrsta skipti sem ég frétti af því að ætti að setja upp lag Traviata í Skagafjörðinum.
Yfirleitt eru svona sýningar settar upp í stórborgum en það tókst að setja þetta upp í sveitinni. Og það sýnir okkur landsbyggðarfólki, ég nú sjálfur frá Kópaskýri, að það er allt hægt. Það er nánast alveg sama hvað við förum á staðan við. Það er allt hægt. Alexandra byrjaði að tala um óperu og jújú, hún var búin að halda þetta marga einsöngs tónleika og hafði semst talað alltaf um að hann langaði til að syngja með hljómsveit semst og ég tók bara vel í þetta og hérna sagði jú, bara ákveðtu hvaða óperu þú vilt syngja og svo ræðum við hérna Symfóni hljómsveit Norðurlands aðtöku hvort að hérna hvort að þeir vilji vera með í þessu verkefni og þegar við vorum búin að hitta Guðmund Óla stjórnanda Symfóni hljómsveitarinnar þá eiginlega fór þetta á flug hjá okkur við hérna fórum í það að leita semst nótum sem að pössuðu fyrir þessi kammer hljómsveit það var töluvert verk en fundum þær loksins og þá fór eiginlega semst hjólin að snúast Alexandra auglýsti eftir hérna fólki til að syngja í kórnum og æfingar byrjuðu í byrjun desember og ég held að hérna við vorum svo sem ekki búin að hugsa þetta alveg til enda þetta bara þetta byrjaði, það var komið samstarf og kórinn var byrjaður að æfa og við vorum búin að setja okkur það marka hérna sýna í sæluvikunni sem að byrja hérna í lok apríl þannig að við höfðum góðan tíma til stefnu svo eiginlega bara svona ómeðvitað þá svona bara þróaðist þetta í þessa glæsilegu sýningu sem að úr var. Kynjandi meira er